Ardom. Elitum matha sinang. Elitum ningkan raket homlo. Halabang so arta hud elitum. Arui choche junje. Lapen ke arna man kardom ong. Ekeng pu ke patong ong. Ekeng pungan stame. Chebeng tu lablo. Laso joyde si elitum ebang ardi an sitame. Jum lablo. Elitum ningkan raket hom. Abang pu abang pi. Ardi bang jong si lin thong kevet lo pulutang te kuano kachung krengchi laben ke ilitum a ogarlu hi maje soitan ilitum long bang Throk a soitan ai e bang long dolo pulutang te ko sono ke manpo naldum hi fan krema kre lagani le chini ne sitame scientist tumta kachini un eder sondo pik alangdum ningje ta haiji lake kupini akiso polo hi kilut kali lake Karjong Langno Kilut kali lake isi a brain long problem mata ke chok che pot si la sono puning je pon haji sitame alang ni tumta pa mi rekhe laben ge kupi pot si la son ka chiplang ma bu hala sitame klar dak pen paklang pon rekhe bang so video long tum chethana mang Anneliese Michel alama puthak ati alang lipan sitame aningkan alang li bang sopir he ke dohut sungpik athe alang li phan hi isi luchok lapusi ke kroidam dolo alang li ke chotek the ki jun tek the pen loksi ki jutsi ke alang li thinang koklo labeng ke bang soputhak case tame do koklo athe father alang phan anam ke pardom ji phan ke pa meji phan inura father dolo alang si adom pilo stame ke jutsi banke thilalo amar si alang di pan seme case do koklo la bengke bangso Anneliese api aputum seme case do koklo bangso case do koka theke hara scientist doctor to mang ke matha kapre alang tum kipu bangke kaning je bangke Anneliese pan jongsi se lang sonte meji polo la lang ledet porsi Anneliese bang aprana mang julo porsi father pan seme akoi pilo la bengke api apu pan seme akoi pilo il mang ton penidum te than pon clear na bangso atomo nali to bhana ke that monji lake ka bonda tab atomo ta kali lake a hok pet ke plang tang atomo nali to ma film se me thek ponongji the exorcism of Emily Rosebo Anneliese Michel alangli mahang thek lake 21 September 1952 arong amen lake level fing bo Bavaria long West Germany na alangli amen binong mate ke choklim ben bangke Anna Elizabeth Michel kuhanno sita me kadoga beta alang li pan Anneliese pusi hang pon lo alang li tum leke Christian Catholic alang li tum hemisi sita me Anna pan kroi pik alang li apo Joseph laben ke apai Anna laben ke bangethom abong tum same dolang pu arlo society alang tum hemisi sita me Anna pan kroi pik lo Anneliese mar sita me Anna pan chadom pik laban ke alang li chingki sitame chingki me pik nane bang ben ke chebhong tap kaching check tap lason bang sitame kali laban ke a character prexi lason sitame kali normal kado kavi sitame choklim inut mesen abang piason si dolo ke chenga ko ke alang li chingki me pik lo laban ke anam phan seme kroi pik lo alang li akimang lagai theding lo polutang the alang li teacher mate than bang asai siklem ji pro asi alang li theo api bangke alang di university long same alang di charli lo sita me halason bangke alang li kai long dover vede lo alang li long isi theta na kisum do ko 1968 aningkan alang li kai prekdak lo alang li 16 years vela ningkan great Throk hala suhud alang li seizures posi purang dispen epilepsy same pupu ke kreba keso chekeng hak deti hala so akiso bang alang ni long lok lo epilepsy mate ke kreba kiso lo polotang te lake brain akiso lo si alang ni pan medicine device tami pilo si tami thangna da kampi pedalo bangso kachikeng hak mate ke krep hit akiso bang epilepsy mate la seizure akiso bang a phi ong khayong ong lo amasila 1970 aningkan bangke puthod alang ni pan hospital long admit lo hala sud pen lo alang li hallucination mate alang li theklong tap theklong pru lason ke pangcheng lo alang li pine ke pherememe ason same theklong lo
la ben ke prejam alang di asis seme arjulong lo alang di phan pa phere lo alang di kupini harchi theklong po kumane munit phanjong si alang di theklong lo pustame hi yeson si theklong rong po la ben ka ho ben ka asi arjulong po nangke me herang si dam nang po la sona si sitame alang di arjulong long lo doctor to bang pulo lage epileptic psychosis pulo brain agiso dawai chonang ji pulo apran kwan si dawai ki pimal ansu se a dawai a power ke the sialang ni pan pilo sitame thangnat akime a result bang bedalo ang thek thang sitame abedalo kemeji bang ya phialam lo alang li hala bang so akeso pen lan su si alang li akeso bang ke batpon bom lo 1973 aning kan alang li ningkan ko rai si lo hala sud bang ke alang li university si dun bom lo pulo alang li keso bang ke bat pig lo alang li cross le theklong lo pulutang de alang li hala bang so kai ki ka chipur son chipur phit ti lo alang li a ok bang aduk do pik ti lo cross panjong si theklong lo pulutang de alang li a maximi kru ang ti la son holy water mate langkang thir jong si alang li phan ar si lo pulutang de ke hang kang rong la son ke phere kathirik ke hang kang rong la son la be kunani a priest nani a saint a photo jong si theklong lo pulutang te mate amunit ban theklong lo pulutang te alang li bang ke chema tha jiken neli phan na ke theklo pusi alang li ke chima tha rong mate theklong rong ti lo senda miano kwadim la italy long lo hada isi kang thira dim alang li dam lo sitame alang li hadak adung ansame patte bokone de lo pu hadak cross adung ansame damone de lo pu hadak me ke choson si alang li bang ke theklong lo na bang hadak rat dum anam kachadom ke alang li bang ke phere piklo alang tu aso kachikor ason si alang li theklong rong lo mare alang li phan kateng khengpu la son si alang li bang ke theklong rong lo apai ke thana tengmen plotang de alang li a rilong sitame a mek do pu hala jesus father a rilong ke tok le angkok dokok amek dokok son si alang li sitame do pu laben ke alang li prek piklo a pi ong prek ong lo alang li ame thang ki pi ing tang alang sitame chijun po tinglek po laben ke hala ku pipine api nane sangman le theklong sitame sangman sitame chodet po laben ke ajat api ason an sitame alang li bangke chodet titilo laben ke ahupen bangke tebul room nane palong room son dopo methana son ingrong red po ing uret po lason sitame dol ape ri sitame chingsek la po chewar la po arengang siang si sitame ke katap kang plong tap lason sitame dolo laben ke nali dum same matha pon theklo jongsi lason komane dolo pulutang te ilitum ma family jongsi lason dokoklo pulutang te ilitum same phere vekji lason tak si alang itum a family tumang ke phere piklo alang tumang matha lo lake kiso la epileptic tholai a brain a kiso kali lake hi mate Karjong Langno Kilut do pusi kroidam lo Anneliese a family tumang ke kroitiblo lake kopine Karjong Langno Kilut pulo lasi alang litum priest mate anam kardom thek atum long along alang li tum pon lo sitame kado kavista lake epileptic akisolo ke brain akisolo pusi alang litum mangke chipajok plot ditilo mate hala hi ki plung asai bang e claim ke ditilo sitame inut a priest alang li men lake Ernst Oldepu alang li bang chichak lo exorcism mate Karjong Langno plung po Anneliese Michel a ok arlopen abang pen bang so Karjong Langno bang nang plung pipo plo si alang li permission hang lo bishop tumpen la bang bishop sitabe alang li pan permission pilo sitame la hai ka do ka lama ke secret lo news long media long la so paklang pan pe seme alang li sitame kroilo la si priest abang matela Ernst Older bang alang li lang lo la bang alang li seme ning jelo la ke normal epileptic akiso ge kali la ke Karjong Langno do vek lo pusa alang li seme kroi tip lo 24 September 1975 aning kan lo alang li phan bangso exorcism bangso hi kiplung Karjong Langno kiplung asai bangge chengpon lo halasud Anneliese Michel bangge ningkaning koira ke thong lo alang li phan kardob loksi cheklo John cap 10 months labe bangso cheklo John cap bang bong prek jam akisung same pholo priest bang same akisung pholo labe ge hala Anneliese Michel kisung ke pho vek bang ke aduk do piglo bahini a priest atumsi Anneliese Michel along kido Karjong Langno phan alang di tum plung lo
inut apri semen lage earns all pu pamuta chuthano labage inut bangke Arnold range pu alang itum bang hini si ardom pilo hi iplung lo 10 months ang bong kaduka wepen 67 times an alang itum klempon bang so exorcism labage itip kardom pi mate bang so exorcism bang so Karjong Langno Kiplung itip tip si ghonta plian lerok titi alang itum sound recording mate ase bang pang sibdun bom lo kaduka wepen 42 tape record do pu bangso voice record do hala bangso hud la Anneliese Michel alang di methang ase kali pusipulo priest mang arjupo nang komadlo mate pregjam alamar juro plutang te pregjam ase pen bang Throk ase pen si thagdun dun pu ahut pen ke neke Lucifer komalo plutang te nani tum same chini tai po chini nelang plutang te kapre video long putot chitan turan Lucifer hi sarpo ahopen ke neke Cain bopo Cain hala Cain ben Abel di Adam ben Eve asomadum Cain and Abel pan bangke Cain si pathit lolo hala so Cain Karjong bopo ahopen ke neke Hitler Karjong bopo ahopen ke neke Judas Iscariot Karjong bopo Judas Iscariot pangenang di tumta chini po Jisu pan kacho jora bang alang liya Karjong pu same che than pon do lo labeng edu thulang Nero pu inut Roman emperor lo alang ni stam hengno pik alang liya Karjong pu stame pupu labeng edu thulang Father Fritzman pu alang liya Karjong pu stame pupu labeng ke isi kemang humimi bangke la bang Throk Karjong Langno tum stame la inuveda oklong si dolo labeng ke ase stame dora petiti pu a video jong sin ni ase jong si audio file jong si long lo plotang te nani to phana par jupon po ich habe mir mal gedacht ja also ja ich will absolut damit die nicht mehr kommen so aber dass das dann so schlimm ist und so grausam und so furchtbar nee als Kind Gottes ich hab ein Bruder geschlagen Ich bin der Dritte im Bunde. Noch mehr. Und dann muss er den Gott bekannt geben. Aus dem Dritten Reich. Der steckt darin, der drinnen. Der das ganze Deutschland verführt, oder? Im Namen deines seligen Jungfrau, im Namen Jesu, befehle ich dir auszufahren. labeng ke alang litum angbong mate bangso Karjong tum bangso Karjong Langno tum angbong stame charwo sai titi la sonta do po labeng ke lahai ka do ka Karjong tum la priest tum han bangke ing check po ing ton po kupia lambe ni kupia language pene hala tum priest tum stame arju tek the labeng ke pir the long kaning je alam mangi ka di delo ko pipine si soi tap soi pru la son kupia language lo ne labeng ke non lom stame a hut pen hut ke thek monong long Karjong Langno ke phutum polotang te ajakong stame thepik la son thak thak lo la Anneliese Michel bang stame ajakong bang thepik choche junje pin no stame ajakong bang thepik hala pristum phan stame ing thok lo thok plak po laben ke teng kheng po laben ke pinso room se ekdom odrin nang jelani phan ajakong bang thepik kangjar same ing tui pik ingjar un pik po laben ke ilitum ke klemun ya size me klemun pu ilitum mage iphi jong se ching adlo plotang te a bisi jong se ching adlo plotang te chebeng peji sitame Anneliese Michel bangke halason sitame pakek pakang un ari sitame pakek labun ilitum ke pakek un e ason sitame Anneliese bangke pakek labji ari akeng sitame pakek labji ilitum ke iri bangke pakek un e sitame Anneliese Michel alang li ke ari akeng an seme pakek labon paching hum veng an stami un alang li akeng pu seme patong tong
hala bang so king pu patong Ajoine alang lila areng an same che thar lablo aphi ke ari pian same crack lablo alang li aphi bang ke aking an same damone delo alang li bang priest bang nang rap non pu bom no sitame hula akar jong tum bang asi ke bang ji bang ke Anneliese Michel ke lage nituma pharman lason sining je jelo she belongs to us mate bang so arlo suke nituma pharman lo polo chi to mang asi padu juki Anneliese bang kaning je pon dolang pu bang so pir the amunitum ke chok che Ajoine mandela youth satum ke chok che Ajoine lapen ke non modern priest satum arek tum ke chok che Ajoine si alang ni bang ke la hai kadu ka ki sung an same alang ni si che chak det lo la polo sitame alang ni bang ke chu che jun je Ajoine alang ni ka pi ong chung kreng ong lo ari pi pen areng anwe lo pu ki judalom an bang ke 1976 aning kan lo alang li ari pi sade lo ari pi pen areng anwe lo la pa mek same che krok lab lo idum chini lo chu che jun je mek jang dik the pulotang te imek bang ke che krok vek po alang li same mek same che krok lab lo ari pi sade lo muthe thike ti thelang reng agla kado ko we 67 time bangso exorcism bangso hi mate Karjong Langno ki plung bang ke claim bon lo si hala bangso ki claim aningkan like 1976 lo 30 June hala bangso ani si last bangso exorcism hi ki plung bang ke claim bon lo hala surba ga lang li a sense of pin lo unconscious lo alang li pulo pai ne phere ong lason sining je lo 1 July 1976 aningkan man ke alang li amit thang hemasi thilot lo doctor ben pachini atenge malnutrition mate khichuchi ki junje posi thilot lo la po hala stomach kalang ji stomach ko piposi khichuchi ki junje lo hala bang salam se meri tum chini lo alang li thilot pena phi RDN lo lin thong ke ve lo pu la ben galang li pneumonia stomach long lok pu lang so lo la ben ke dehydration lang junje aposi alang di bang ke kreng hak lo polo alama gala son lo hala bang hini a priest atum bang aprang e dawai chopik lo dingkan phoan ni kone ke dawai chelo stami meme de Ajoine priest bang ke dawai papa pilong ne de lo alang tu bang si adom pon lo bang so kardom hut bang ke chochi jun je lo amat si thinang bin lo bang so alama police tu bang arjulong lo amat si api apu Joseph lapen ke Anna Michel bahani pansame nepono lapen ke hala bahani a priest do earns alt lapen ke Arnold range alang litum bahani pansame nebing nang ponchek api case bang chedan lo bang so case ke chedan hut court long hal hai recording voice recording hal bang so ase seme parjulo kadogawe phanstame lapen ke karjulong pen hadak atum same phere pik lo normal amuni tumange hal son ke ninje dekte itivet ase hini ke thom ke bang ke lebeng ase seme chelar priest tumange thanbom lo nilitum ahi ifan seme theglong lo pulo sutame doctor tumang pu polake mental illness lage a brain long problem posi la son lo posi ninje po bangso exorcism bangso Karjong Langno ki plung aposi alang di bangke la anso sisi matela Anneliese Michel bangke la anso sisi akiso bangke bad wrong lo pulo April 1978 bangke alang litum bang plipan same jelong thap thotlo stame ajir kiding an mange thap thidet pu 6 ban salang litum han gel thablo kopi porsi thap thidet lo plutang te hala doctor tum stame than dak thik thidet lake lasona ke so polo la soposi lason che mande lo pu bang klar dak pen than pon thik thidet alang litum same chini unedet alang litum same chini unedet Ajoine si klar dak men than pon thik thidet Ajoine si alang litum han stame lo plot lo chiklo jon chok api bangke lasi ke cheng siang ko stame litum che than lo scientist doctor tum stame ka chini uni son do pigla judge bang stame injin so thu duglo athe Anneliese Michel apo apai lapeng hala bahini pristum same aduk do piglo an tum same joy ke alang di phan kelana reng tik an same chipaduk piglo pa meji phan ke bor ipiglo ke pathi ji phan se alang di tum same ke matha kalilo lapolo ke pa meji phan si mate kanghon Ajoine si hala bahini pristum same anam adom pilo hi same plung pilo labenge apai pu same ke pa meji phan si bor ilo sitame unede Ajoine labenge kedam tang sitame medicine mare dawai ki pipe kalilo ninkan phone dawai pi alo pu sitame kimime de Ajoine si alang tum hala bang society ki claim ponno lai ka do ko alam chini si alang tum bang
Pana punishment bang ke pati wede lo alang ni pan ke ciklo jon trok je long bilo lo plot lo. Anneliese Michel alang li atipit batela athiri lake Klingenberg por dim sidolo. Muni tum hadak dam pik pik pula pen ke arnam seme chodam dam dam pu mate alang li pan seme ardom dam dam pu khatak dam pen trong duk dam tap. Kopi polo plutang te alang li kaning je alam kadu kabe youths tum lapen ke ratum munitum ke chok chia joine si nesi archak po puning jedet amar si adhek to mangalang li phan inut tang thira bang pusi kroi dam lo ratuma farman munitum appa farman si alang li bang ke chihodai delu pusi ning je pon lo amar si alang li long dam po ardom dam aphi lomang la Anneliese Michel alang li kedo ahem alang dum kedo ahem same mecho det pu amar si adhek to ma ning je lo halabang so ahem lake hi mate soitan rum si mi pacho det lo laplo labage Anneliese Michel alang li akai lo mu pen film mate la marjan same ka silam mundo the exorcism of Emily Rose lake isilo lapenge do thula requiem same do REQUIEM requiem 2006 aningan lo lapenge pusame do the exorcist tape labenge 2011 same release pondol laben ke dak than pachini lo alang li madela Anneliese Michel ba ase binong la ka Pherememe ase binong la ha ase bang ke film nong seme en pon polang ni tu laben ke doctor do mange pini an seme alang tu meaning je bang ke jong se alang li phan hala sur selang long pa me sonte madela power kethe a medicine jong se pilong sonte me de ji polopo sirame ana ban ke kroi tu mang ke halake Karjong Langno si ke phobinong polo nai tum kopilo ke matha Karjong Langno ma mate mental mate la epileptic po keso polo etum thangna same chini une nili bangke thangda chini une Karjong Langno lo ne mental problem ne mental problem pusta me hala doctor to mang same pami ponu ne de la bangke kopi posi la son a mental problem mang do ko mal hai same klar da kala bening je pon thela bangke inura munit pinso ase Anneliese Michel bangke arlo system pinso ase bang Throk same pinso ase project mesin je pono labenge program a language a lam same ning je pono question si thek delo hala same thetan na question dora labenge exorcism monito malong abang pen Karjong Langno kiplung hala bang solam nang nitum kroima na nitum comment speak tha na nitum kopilo ke matha bang so puthak kado gabe naritum bangso comment section no comment speak non nili bangso video bang naritum ben asi che thanam chatpo jongsi kopine kachini kangtuk du koson dolo putang te naritum comment section no answer me arjupona puthot chetang thunang domi thak me